Only my ear no go hear this one. Apostle will hear of this. Oga, see testimony, hear testimony. Hear this testimony first. I'll come back and tell you one thing. I don help my husband well well. Before e go dey sick, so so sick e dey sick every month, malaria and typhoid. You go see all the marks, all the symptoms of malaria and typhoid. But since I dey give am breast suck steady, no sign of malaria and typhoid. Praise the Lord. Hey, you hear that testimony? You hear testimony? Make I tell you, woman, you get this thing for your chest. You don't know wetin dem dey use am do. See the woman wey activate her wisdom because of the wisdom wey God give her. Because she don carry the husband go everywhere. Nothing wey dem fit do. Drugs, dem don use drugs, dem don use everything, dem don pray. Na im God give am wisdom. So you carry something for chest wey dey heal. That thing dey heal, na healer. Na im the woman position breast give am. Wey give am breast, na breast come bring the miracle. See testimony for church. Let those who have ears, let them hear this saying, because I dey always dey tell una, these things God don give una, e go bless souls. Take it.